"Dada, ami ke kam dibi na, iman dur bosti para aise na, tate bosti te tu kam bi nai, aru yate apni laga jaga te tu bishi kam ase hunise to, etu para kam dibi kurina aise to, dada, morom para apni ami ke dhan di dibi na, ami ekdom apni jinika lage enika kori dibo to, morom para dada ami ke kam dibi na, apni ami ke biswas koriba, dada, ekdom chaka chak para dibo, morom para, dada, morom para ami ke kam di dibi na, ami maiki bacha pali bole ase, morom para, morom para, dada, morom para kam di dibi na, morom para kam di dibi na, ami ekdom bhal para koribo to." Thik ase, moi toike kam dibo. Bishi khushi ase, uncle, bishi khushi hoise de. Uncle! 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 Ki hoise, Abdul? Apnar kam te, ghor te kam korise na? Bishi bhal korise. Aru notun manu anise bosti para. Anibo na? Thik ase, anibi. Ekdom bhal ase. Ali, Hussain, Muhammad, Rahim, ahibi. Abdul, inia nokoribi na morom pra. Apni eku nathaka time te ami apni ke sahara dise. Ete kile apni moi ke enika moi la ghor pra khedai ase? Inia nokoribi na. Apni la ghor, etu apni la ghor nohoi, etu ami laga ghor hoise etia toh. Etu ghor, etu area sob ami laga ase. Abdul, inia nokobi na. Morom pra ami kote jabo? Kile ami ke ami la ghor pra khedai ase? Abdul, morom pra inia nokoribi na. Ami laga ghor ase. Ja, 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 ja. Kon ki kobo paribo ami ke? Apni election jitise, minister hoise. Jitise, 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 election jitise, election jitise. Election jitise. Etu tu chutu ekta hi ase. Things are going to be even much more worse than this in the near future. Aru yate ami khan ekjon ekjon majote jhagara kora tu khotom hi nohoi. Kun hosa president ase? Kuntu party tu original ase? Framework agreement te kun kun ase? Kun laga tribe sobse powerful ase? Kun laga union sobse strong ase? Kun laga church sobse sundur ase? Etu khan la opor te ami khan eman busy. Aru yate manu khan ami khan la mati te bohi kena, ami khan laga poisa loi kena, ami khan la economy control kuri ase, ami khan la surname use kuri ase, ami khan la didi buni khan la opor te bia kam kuri ase, ami khan la opor te hath uthai ase. Etu khan nimite ami khan nabhabibo? Ami khan enia thakibo? Eku nokuribo? Ami khan la bacha khan la future nimite bhabi nadibo? Iman deri nathaki kena na, tai khan pra ami khan laga mati, ami khan laga respect, power khan sob loi jabole time punchi ase de, kokai bhai khan. Tripura to hoise. Nagaland pra Naga hatai dibole time punchi ase de. Power te thaka manu khan. Aji apni etu vote bank olop bachabo nimite IBL issue te eku bi nokoi. Kali ami khan Naga manu sob laga suku pani apni khan laga future generation opor te hobo de. Apni khan nijor bacha bi thakibole jaga napabo. Aro poisa olop nimite hospital khan, police khan, administration khan, morom pra birth certificate khushi khushi issue kuri kena etu illegal Bangladeshi immigrants khan ke legal Indians nobonabi. Gate te ILP strict pra check kuribi. ID card khushi khushi issue nokuribi. Strict kuribi. Aro ghor malik khan bhal pra bisarise koile ami khan manu bi pabo to rent te rakhibole. Kile apni khan la bacha la future nimite nabhabe? Church khan, nijor la compound imani sapha kuribi. It's high time you start the real mission. Kiman dangor dangor church banai thakise koile bi future hi nai koile kun ahibo? Aro hazar hazar etu Nagaland te unions aro Hohos khan thaka khan, hosa bi Naga manu nimite kam kuri ase koile, etu problem tu first solve kuribi. Aro etu IBI khan la local dada khan, kun laga backing karne takhan aji iman power pai ase? Aji tui khan poisa olop nimite nijor manu khan ke bi hisab nai. Kali tu same IBI khan para apni khan ke bi enia kuribo de. Sap pali thaka nishina hobo. Nijor laga motherland ke bikri kurina kha toh Isor para pap dia time te bukhibo naparibo de. Local dada khan, it's high time we unite and work together as one, as a Naga. Mara mari kuribi koa nohoi. But let us just stop sheltering, patronizing and supporting these illegal Bangladeshi immigrants. Ine hoile kheta bole kam nai. Tahan nijor jai jabo. For once, let's leave aside our egos, politics, tribalism, religion, and solve this biggest threat that is threatening to consume our future, our land, our Nagaland.